Ei jogodot Bhogoban Buddho ser babotte manuj agon hoye. Bhogoban Buddho hoye, "Tomojoti porayon, tomo otte andar, oggen, okusol. Joti otto olo alu, gyan, progga, dhormo. Porayon otto olo jana, gomon gorona. Tomojoti porayon," Bhogoban Buddho hoyede. Je bektibo andarottun por podot eje, gom podot firi eje, ei sibere hoyede Bhogoban Buddho, tomojoti porayon manuj. Tomojoti porayon manuchun gyani, dharmik. Tara andarottun porot ejon. Aro hoye Bhogoban Buddho, joti tomo porayon, joti otto alu, dhormo, tomo otto andar. Je manucchoi porottun andarot jai, ei se manuchchunore hoye Bhogoban Buddho, joti tomo porayon manuj. Te hono hono manuj dharmik, aro dharmikottun pabi ondoi. Ei se manuchchunore hoyede Bhogoban Buddho, joti tomo porayon. Tomo tomo porayon otto olo, je manuchchun sob somoi pap goron, oggeni, mittebadi, sob somoi pabo kormo loi than, sigunore jedikke bujei dido sat noi, je tara pabo kormo loi than. Ei sigun hoyede Bhogoban Buddho tomo tomo porayon manuj. Sigunore tani anibar nei, sob somoi tara andarot pabo hamot dubi than. Aro hoyede Bhogoban Buddho, joti joti porayon. Je manuchchun dharmik, aro sittun bej dharmik on, tara sob somoi dhormo podot than, dhormo podot jan, dhormo podot sob somoi tara than. Ei sigunore hoyede Bhogoban Buddho joti joti porayon manuj. Ei ekken guri Bhogoban Buddho ser babotte manjor hoda hoye.